To wiatr kształtował przeszłość Ziemi, a teraz będzie również kształtował jej przyszłość. Wsłuchaliśmy się w wiatr, a on zabrał nas nad ocean, pokazując przełomową szansę na ujarzmienie mocy wiatru. Ocean Winds powstała w wyniku strategicznego sojuszu EDPR i ENGIE. Ocean Winds rozwija, finansuje, buduje i eksploatuje morskie farmy wiatrowe na całym świecie. Od naszego powstania w 2019 roku nasz różnorodny zespół pracował na rzecz wydajniejszej i bardziej zrównoważonej przyszłości. A ta przyszłość już nadeszła. Jako pionier w branży pływających farm wiatrowych mamy portfolio obejmujące kilka międzynarodowych ważnych osiągnięć. Pierwszą pływającą farmę wiatrową na świecie, największą morską farmę wiatrową w Belgii i pierwszą morską farmę wiatrową w Szkocji o mocy 950 MW. Ściśle współpracujemy z każdą społecznością, tworząc miejsca pracy i jednocześnie dbając o środowisko. Stan naszego klimatu wymaga pilnej współpracy międzynarodowej w zakresie wsparcia odnawialnej energii, która chroni bioróżnorodność. Dzięki innowacjom dążymy do uwolnienia potencjału morskiej branży wiatrowej i podjęcia naglących wyzwań. Nasze dążenie do innowacji polega na utalentowanych ludziach. W dynamicznym i pełnym wyzwań środowisku nasz międzynarodowy zespół pracuje nad śmiałymi i kreatywnymi pomysłami, które śmiało rozwiną ich kariery i naszą firmę. Ocean Winds zwiększa swoją moc brutto każdego dnia, wytwarzając czystą energię dla milionów domów i redukując emisję gazów cieplarnianych. Ocean Winds realizuje pełny potencjał wytwarzania energii wiatrowej w morskich farmach, przenosząc globalny przemysł energetyczny do bardziej ekologicznej przyszłości.